新経済サミット2014の会場からお届けしております。こちらはセッションを終えたばかりのエアアジアグループ CEO であられますトニー・フェルナンデスさんにお越しいただきました。セッションは航空業界における破壊的なイノベーション LCC 革命がアジアの航空業界にもたらしたものはという内容でした。早速お話をお伺いしていきたいと思います。 Hello and welcome to Tokyo. Thank you. Thank you for joining us at this New Economy Summit 2014. Here we have Tony Fernandes, CEO of AirAsia Group, just after the session in the main hall. So to start off, 新経済サミット2014はお楽しみいただけましたでしょうかということをお伺いしたいと思います。How are you enjoying the summit so far? Yeah, no, it's been great. I think the best thing about the summit is meeting a lot of new people that I never would have met before. I think the great things about these conferences, which I think is the networking. And I've learned a lot of new ideas, met a lot of new people, so it's been very positive. そうです。素晴らしい体験をしております。こういうサミットの良い点というのは新しい人に出会えるところだと思うんですね。なのでこのカンファレンスでネットワーキングができたり、新しいアイデアを共有できたり、そういうことができて非常に有意義に過ごしています。Well, we were all excited to have you here anyway. So, and this summit is about innovation and entrepreneurship, and we see that you are an entrepreneur and you actually built something yourself, for example, and in an innovative way. Were you like that as a child? How did you become so innovative and you say disturb the market? How did that come along? 実はこちらのトニー・フェルナンデスさんはですね、すごく航空業界の中でも異端児といいますか革新的なことを行っていらっしゃる方で、2001年にエアアジアを買収してるんですね。それも9/11の前後で本当に航空業界がダメだと言われた時に、たったの1リンギット、日本円でいうと25円から30円ぐらいの価格で航空会社を買って、それを自ら経営して今のポジションにいらしているということで、お子さんの頃、子供の頃からこういうふうなイノベーティブな方だったんでしょうかという質問をしてみました。That's a good question, actually. I never thought I had the courage to be an entrepreneur, but within whatever I did from a young age, I always liked to challenge. I always liked to do different things differently. Within every company I worked in, I always tried to innovate and do things differently. And actually, I finally got tired of corporate life because there was always some block or someone trying to say you can't do this, etc. So I thought, don't be a hypocrite, go build my own company. And so out of frustration, I became an entrepreneur. And I think a very important thing is I really hope that my company and my staff feel that AirAsia is still entrepreneurial. そうですね。実は私は起業家になりたいと思ってなったわけではないんです。でも昔からいろんなことに挑戦したい、いろんなことを変えていきたい、企業の中に勤めていても何かを変えていきたいということをやってきたんですけれども、ある時に企業人であることに疲れてしまったんです。で、何をやってもこれはダメだ、あれはダメだという人が出てきてしまって、じゃあ自分でやってみようということから起業家になったということです。なのでフラストレーションを糧にして起業家になったというわけです。ですのでスタッフ、うちの会社にいるみんなも我々がまだ起業家精神を持っていると感じていてくれることが嬉しいと思います。はい、ありがとうございます。まさしくエアアジアは従業員数も多い、大会社ということにはなっているんですけれども、すごくアントレプレナーシップがある会社さんなんじゃないかなと思ってるんですね。というのも先ほどのセッションの中でトニーさんご自身がご自身の電話番号、携帯電話番号を皆さんスタッフがご存知で、何かあったらすぐ電話するとか、すぐ現場に行ってみる、そういったことをご自身で実践されているみたいなんですよね。And your organization, I believe that your staff see that this venture spirit is still in the company. Like your staff know your phone number and they can call you all the time, and organizational structure, like you mentioned, that the engineers and pilots can come together. How did you do that, and what sort of efforts are you doing at AirAsia? Well, it's harder and harder as we get bigger and bigger. And obviously not every single person has my mobile phone number now, but anyone can get it. And and the emails I get are from all over the place. So accessibility is important. I think keeping humble and not becoming like I'm too important, keeping your ego in check is really important. And it is what we're looking at in this modern world to reach out. Jenny, our head of branding and communications, we're looking at intranets, we're looking at Google Hangouts, all ways to try and interact with our staff as much as possible as we get bigger and bigger.
the success of AirAsia has been the openness, and the challenge now is to keep it as we keep growing. そうですね。ただ、うちの会社も大きくなっていくにつれて、起業家精神を持ち続けるというのが難しくなってはいるんですけれども、やはり誰でも私にアクセスできるように、メールがしたければすぐにできるようにという環境は常に持っているようにしています。で、会社が大きくなっていきますので、イントロだとか Google ハンガウトだとか、常にインタラクティブにできるような環境を備えていこうと思っています。で、AirAsia の成功の一つとしてはやはりオープンだったことですので、それを常に維持していこうと考えています。はい、ありがとうございます。オープンさですね。誰でも、社長であっても近づいていろんな意見が進言できるであるとか、自分自身もそんなに偉そうにならないみたいなところがポイントというふうにおっしゃっていました。すごく現場主義なイメージを持っています。そして、AirAsia の今後の日本についても、日本市場どう思いかみたいなこともちょっとお伺いしたいと思います。Moving on to the business aspect and the Japanese market. How are you finding the Japanese market and what do you have plans moving forward? I think the timing for us is great. You look at what Prime Minister Abe said yesterday, you listen to Japanese corporate and newspapers and media. Japan's opening up. Japan's ready for the world. And so for someone like me, that's very exciting because we're an enabler of the physical connection between the rest of the world. So I'm excited to be here. I've been warmly welcomed. We had a tough first experience, but we think Japan could be the most profitable airline within our group. So we're excited, not without its challenges. But yesterday I told my staff I'm super excited about AirAsia Japan. But proof is in the pudding. Let's do it. ですね、今非常にタイミングが良い時期だと思っています。で、昨日安倍首相もおっしゃっていました通り、日本はすごくオープンだと、それを日本のメディアを見ていてもすごく感じることがあります。で、それを日本がこれから世界にオープンにしていくために我々が物理的なコネクターとなっていくことができると思っています。すごく非常に温かく迎え入れていただきましたし、一度目は失敗に終わったんですけれども、これから収益性のあるマーケットとして非常に取り組みを強めていこうと思っております。はい、今ですね、Japan is ready for the world。日本自体が世界に対してオープンになる準備ができているみたいな言葉をいただけて非常に嬉しいなと思います。そしてAirAsiaなんですけれども、今後また日本に再参入するという報道をお聞きしたので、ちょっとそのあたりもお伺いしてみたいと思います。And you're thinking about re-entering the market in the near future. Could you just touch on that a bit? Well, I mean, I can't touch on it too much, but basically we believe that AirAsia Japan still has a lot of life. We believe there's a huge market opportunity. So watch this space, and hopefully, as I said in my presentation, we can change the sky and contribute to changing Japan. そうですね、深くはお話できないんですけれども、AirAsia Japanは非常にこの市場にまた参入していく強い気持ちを持っておりますし、日本の空、日本の世界を変えていきたいと我々は感じております。はい、そしてですね、ちょっと時間の関係もありまして、最後に一言、見ていらっしゃる皆さん、日本のオーディエンスに対してのコメントをいただければと思います。Unfortunately, we are running out of time, so we're wondering if you could give a word of encouragement or a word of advice for the aspiring business people watching this. Yeah, well, very quickly, never let anyone tell you can't do anything. Dream, because from some dreams comes some reality. Don't be afraid of failure, because if you don't try, you'll never know. You don't want to sit there at 55 and say, I wish I did it. And I think the modern world and the new economy, which Mikitani is promoting here, is that it doesn't matter how big your competitor is. You now have the ability with technology and marketing to catch up even the biggest and the best. AirAsia started with 2 planes. With the use of technology and disruptive methods, we're bigger than most national carriers now. So go out there and dream. Don't let anyone tell you can't do anything. Don't take no for an answer. Believe the unbelievable. Thanks. そうですね、私が伝えていけることは夢を持つこと、それを夢を実現にすること、できないと人に言わせないこと、そして、これをやればよかったと後悔しないことということがお伝えしたいことです。例えば、AirAsiaはたったの2期からスタートした会社ですが、テクノロジーやマーケティング力やそしてさまざまなマーケティングを行うことによってこれまで大きく成長することができました。ですので皆さんもそのように絶対に夢を実現できると感じています。はい、ありがとうございます。新経済サミット2014の会場からセッションを終えられましたトニー・フェルナンデスさんにお話を伺いました。本日はありがとうございました。Once again, thank you so much for joining us today.